Kipa umin, tunia hi video chomcha khat ana bol tin, hiche ka koma hung tou teni hi, ihet soh kei in tahsan umin. Tuni hun a hin hiche channel a hin, chompi khat ana kidong tin na. Amani jong phat manlu tah in pe jin achunga kipa thu kahin sei in. Ipi le, ahe jong tam tan, helou jong tam in tin. Nangni hi, nahung kisei phante. Kei hile, kamin hile, Thangneihou kahi in, kakum hi 37 ti o kaite. Kei hila, kamin tahtah hi Lhingsohoi Mangte, ale, kakho chu Khonangpokpi, Langkangpokpi District, chuchu hin, kakum hi 36. Ale, kipa umin, hitia chun amin le kum ho jong ana seipeh in, ihet soh tauvin. Ahile, abana che jeng tin, tua hi, iloipau hin dong jeng kating. Abana hin dong jeng tin na. Ahile, hona nang hi, tua hi, masa isei bangin. Nang toh, loinu na. Hi iti kum a na kichen hon ham, iti na kimu tham cheng hot nan seipeh dem a. Ka kimu hon hi boi na sei le phan te ti kai pang. Ahile, sei na. Ka kimu hi masanga, nikum a, November a chu, GMFDI a khu camp um ahile, ama a sir a pangin chi chu, chia chu kahung kimu to ale, tukum January a chu kahung kichen, kahung kijam. Tukum January a chu na. Ahile, a sir camp um in atin na. Hichea chu hou neo hin, nang chun na mu ham ahilou le iti expression na pe ham nang chun? Hiti sa. Keima hi ka jao na. Keima hi a sir dinga hi ka gache a. Mitcho albai ho. Okay. Khomu lou ho. Achat thei lou ho hi na. Hiche hi ka sil ji a. Ato sop thei lou ho to ka sop pi uva. Oh. An na thei lou ho, an ka mop ji uva na. Ka nu lam chin lam in na. Ta GMFDI a founder nu khun. Okay, okay. Ama lamkaina khun na. Hita chu kibukim lou camp an bol a cha chu ken jong kithopina ka kipe doh a Pathen jal a. Oh. Ta chu ka gajan na hi ama hi ka hung jao vin ka pu pi lam hi Kom ho ahin. Okay. Ama hi Kom ho ahi a, Kom lang chu Mangte ho ahin na. Oh. Hichu ama hi kin lungjing kana lungset lou ahivanga chu ti sei da kei, ai, kei Thoibi, kei Thoibi tai ka kou kou ji le hin a lo na ka kikou lai lut doh ran ta sa. Oh. Ka kikou lai lut doh nai le ama in langa si. Ahi pona ka kihou, ka kihou, ka kihou han le hin kin jong ka lungset doh hita chu. Okay, okay. Ta chu ama jong kei jong, ama jong kei jong in lungset doh hita chu. Hiche in lungset doh na chu ija jing sa ho jong le kimkhat in na ahi pa mai thei kit hin na. Bu ani ahi, ani ajou lou ta chu. Oh. Ani ajou lou phat nan chu, ani mo chu kin jeng ka ta, ani mo chu ka ni pi chu. Kimkhat in tibukim lou ho ni na ka kira chu. Oh. Kin kira lou hi la ka bol chu ama hin lungset na in asan pia. Oh, chan gei tibukim lou lungset hi ti ana het jeh a chu na. A chu in lungset in chan pe hi chu. Okay, okay. Ahile, ti chi chu, na first time hon na kimu to hon dan hin na. Kipa umin, na sei bangin, hiche, ken jong hoitah a kana gel ahin na. Hiche, golhan lai tah a, iti sei ding ham, i unu chu ga sei chom na hilouvin. Tabanga, in chen ding, ahilou le lungset tah a nang na ga kipui thei chu na. Iti sei ding ham, kipa um e ti din tin. Mihem chu sei thei pon ahivangin, kana ve jin nanga jong channel ho jong na. Sei bangin. Ahile ipi le aban che kit tin. Tua hi, hiche, kicheng ho na hi tan na. In chen lou chen hi, iti lang panga hi, insunga manage iti na bol ji ham, ahilou le income hoilai a na. Iti in chen na sep ana. Theng theng a sei ding ahi, in chen lou chen kiti hi na. Boinu in amaho a kona hi thangkhat sum hi muna nei ji na, tam chu tam lou na. Hiche ti sei dam CMST kiti ho na. Okay. Ache ti ho an mu ing ting le hin. Ayan thangkhat khat ti ki maintain ji na. Hita hi kah khat tah a nu le pa te pi le pu te hon kikhopna ho. Ho neo cha na ron no. Ahilou le boinu, hiyo, chi ne thei na ne hano, na cho thei na kicho o, te bang ka le YouTube ma in mu ji ho, i lungset i ngailu ho ta ta hon na. Amaho in, yo, chi ipi pi ham na dei na kicho na ta, sum ngai thot na tama tam jing ta cho mi. Tam chu tam hilou sum chu na, yo, 1000 2000 te an kithopi na. Hicho them them ho a chu ka kimanchah ji hana na. Chu kit ta le Chennai a um U Kim kiti khat hin. Ama hin, Shaktiman nungjui, nung ka jui a, neingoi ka hap mo ka vet le khun, a boinu khu mu lou toh hile. A choi pu na pe second hand beer hi ana hong hon in lang, ana ju hon in nei ti chu. A sumpi nei le hen in nei ti. Ahi la ka bol han la la, ti sei dia ei numei kihi lou ya chu na. Suhsa ping lo thei mong mong lou chu. Numei kihi lai la chu ni ta topi thei. Tuna ma hi achangsa kidalha sot thei lou chu. Sei diam, amaho hi kipan lhu va na, kipan lhu va, mun khat a chin va lhu dan va na. Min tibukim lou hi, kimkhat a thi na thi hi chu. Toh kha le, chan lungtol tam khat a na khu um jiu chu mi kimkhat hi. Min aning aning sit ji hi chu. Hi chu kigelpi ji tho na. Le, an kiba lhu han lang himlou kan na kitho lou thei la na thi ta chu. Khu la mu lou na. Mi la kou thei lou diu. Piang jong le min la sitha holi ho ti lou di chu. Okay. Chia chu vai dalha thei le behseh lou. Min numei tabang in la second hand beer in thon ho hi na, bona ka kihon thei chu. Okay. Bona ka kihon ka kijoh thei chu. Ya hi kei, ti sei dia, ka tou ji jong le, ama ding ka gel ji pei pei na. Insung a neh ding um hi jong le, ka jinu ka dalha ji ka ti jin tin. Ka lungmong thei ji lou chu. Hita chu hinkho ka man chu. Ami ka la, mi ka kha la tou va, kha la nin. Yo chi na, yo chi na don no ati le chun na. Chia chu ka kipah jin chu ka jin dia jong khu ka nu lam khun na. Masang chu anchang hong eipe jiu, sum hong eipe jiu, chu anchang hong me ka kichoh jiu chu. Ta chu ka um. Ale, kipa um in, nan sei soh kei in, kana lungdong in na kei jong. Langkhat na loinu la, ahi ti chu, ahile dalhah thei lou na. Ni, gamleng a jong dalhah thei lou di chu, chang na. Ale nang chu jouse, management le, sum le pai tah tah le, sopi u le nao toh na sei ho chu na. Amaho kona na mu chu jeng in. Ahile ipi chu le kipa um in, abana che kit tin. Ahile tua hi, jo a chu ga sei masat nan doh lhon kati le. Ka kisong lel in. Nang, hon nang insung langa hi, hiche loinu na kipui a kona hi na. Amaho iti sei dem tulai pao le reaction na. Hiche, iti sei dem, hiche pen tah hi, iti sam, ati bukim lou ti tau te na. Na kipui in iti hinkho na man ding ham chu hoi, nangho insung lang mi a kona sei le vou na um am? Ama kipui ding a hi, thing thing a sei ding a, koi ham na mi chu amou a dei ding. Koiman dei lou hel chu. Hia hi, kin i gel a hi, nangho toh kichen nei poi kiti chu. Eima toh kichen ding a chu, eima kisin ngah pou le na. Ti chu ahi. Ama hi ka kichen. Ama hi ka kichen masang a pat a hi, khu mu lou tabang chu. Khu mu lou hi a, a u jong khu mu lou. A naonu khat jong. Ahile, loinu hin dong in kating, ahon toh na kimu dan hi themkhat nan seipeh diam a? Okay. Keiho ni ka kimuto na hi, amasanga, 2024 a, November a chu, GMFDI a hi camp um a, che camp a chu ka hung a, ama chu usher a, ana jao a na, chea pat a ka hung kihet a, tukum January a chu ka hung jam. Hung kichen na? Ka hung kichen. Ahile kipa um in ti chu i nan kimuto dan hon hi in. Ahile i hon hin an sei a kona hi iti nangin, na accept pai pai ham ahilou ahile chun, na nop mo ham? Ka accept pai pai mong mong lou ahile, ipi dem tile khomu lou hi jeh a chun na. Ama dinga jong ka gel, ama dinga ka gel na chu ipi, ama, kei khomu lou a kichenpi a le ama jong, ipi ti dem ahinkho chu no, kisonglal na hung um ding na. Ahile mi ho aji ho toh, ache khom ho na toh pi khom ho chu an mu a le, khomu lou kei in ama, sepa jong ka bol thei talou na. Chi ho jong chu an o cha di ham ahile, kei chu, ei kichenpi jou a jong ji tha an nei di ham na. Ti ho jong hi ka gel chu kei, ka Ka accept pai pai lou, block, an phone ji vang a chu block ka koi ji na. Ale an phone jong le receive jong ka bol ji lou. So tah tah hi vang a aman ai ngailu mong mong ji a chu aloi ho koma number a pe ji a. An phone sah ji ji phat a chu na. Kei in ai lungset mong mong e ti hi kan gel la, kan het phat a chu ama jong Pathen natoh hi ji a Pathen jong an het ji a chu na. Kei jong chia chu accept kan bol a ka hung kichen e. Na accept dan chu easy thet na na pe lou dan e na. Kipa um in nan sei a hile, kei chun nang chu na accept pai nam ti lunggel ka nei ahi vangin, i hesoh kit tauvin ahile khat in dong kit ing ka ting. Tua pasal nei ti dan tin na, na kichen hon a kona hi kisihna nei am ahilou le nopmo na sah jo am, na pasal nei hi na, nan seipeh diam? Ama toh na kichen hi nopmo na sah am? Ji ka nei hi ka kisih mama e. Dekho mu lou hi to na. Ina i um lai a chu ji nei to ji nei lou chu, normal a jong kibang lou chu ana. Chijeh a chu kei jong khomu lou to, ji ka nei pha a kibang lou jeh a chu ka kisih mama hi vang a tua hi na. Ka lungnop lou ji lou jong le aman hoitah a ka seba ai bol peh a. Ka lung ai lhaisah jeh a na ai nopsah pi di dia. Na nop, na hoitah a ka seba ai bol a. Ale ka lungnop lou ji phat lou jong le ai tot a na. Ai nuisat ho ale, ka lungkham na jong, mihem hi jeh a chu chomkhat khat i lungkham na. Hi vang a chu aman ipi ka lunggel chu a hetthem in tin le na. Chijeh a chu nop ka sah ta tua hi. Na vah thet nge na ti dan chu na. Ahile, aban a hin dong kit in nang, insunga hi na sei bangin, khomu lou na hi jeh chun, insung natoh hi iti na bol ji am, bu hon me hon tah tah insung he ti tah, nang na bol ji am ahilou le, hou nei hon abon cha kei a bol ji am, in seipeh diam? Chuchu kei jong na, ka khomu lou vang a chu, amasanga ka na mu jeh a chu na, in phet ho le in he dan ho hi na, ka lunggel a chu na, um den ta chu o, i khomu lai a i bol ho chu. Chi bol a le chi hoi di e ti ho jong na, abon a ka bai hat jeh a chu, a um lou jong le kei in bu hon gas um a le na, gas a bu hon me hon, ama hon, aman me, abon a fit a koi a le na. Nop ta kei in bu ka hon ji ta. Le mei hol a ka hon phat le ama in a hon ji natoh toh bu hon toh abol. A khoi e, voice cancellation di. Chi chu ni ta te. Kipa um in ahile chi chu natoh chu hahsa ding in tahsan in na. Ahivang chu arrange thet, koi tup sao ma chu na bol thei ti nai chu na. Ahile kipa um in, insung toh le tham tah tah. Chu nanga ding hahsa behseh lou hi na. Ahile kipa um in, dang, hou nei hon dong kit tin. Ahile hou nei kan doh kit nom chu hi ahile, i sei bangin, nang na dei mama khat na kichen ahi in na. Na kichen jou nung ahin, mihem chu ji nei jou pasal nei jou le kisih mong mong in ahile. Hiche hetsoh kei in ahin tuin khang dong in ka ting hiche hi langkhat a sei a chu nanga hi ti hi tan tin na. Loinu hi mitcho hi na bana chu na ha kisih mong mong am na nei jou in? Ken ama kana hi, kana jol te la hi na. Sa chom lom sei tau te na. Ami nang ba ba na tu thei ding. Ama kana jol te la hi, boi na sepa jong hi keiman jou ding in na. Kana kitiem tai. Nangma ka lunglhai sah ding hi ti ding ka ti ding kana ti ahin. A keiman bu ka hon ding hi ti ding ka ta ni kiti dammo di hon ni kigel pha lou. Acha. A thing thing a sei ding a. Ama hung lhasih na jol ding dan hon chu ni kigel pha lou. Ai, kong kichen han ta phat hin ama hi khomu lou hi chun lungning a neo ven na. Ahung boi ta kiti le, kisihna kan nei tai ken jong. Ama kisihna, kei jong kisihna kan nei. Khatvei lah di chun sa ka kisih tho anin. Ama thusei kei ka ngai thei lou. Kei thusei aman ngai. Chulai ta chu ka kinah amun tho. Chi vang hi la phat sot lou ne. Tun vang ka kiton han hi ama jong na, tuin ahung pha tan, kei jong ka pha tan. Tuin aman, papa te, kei jong hoi te, mama ka te hoi te. Bu hon jong le, dam sese le hung thoudoh, nui sese hung thoudoh, ken jong ama, ahung dammo thim jong le, bu ni na ka pom ji a, na. Bu khat ta chu ka kinehsah to ji a nei ta. Hia chu ama tua hi ka kingailut nan hi, tua hi love story chu tua hi hung kipan bet ding u. Kipa um in, na kisih u nan seidoh in. Tah le na kingaidam nan sei kit in na. Ahile ban sei kit tin, tua hi Hone nang hi insunga hi ima jouse nang khut na um tan na. Income, ahile iti sei dem, income sum holna hi, hoilang langa iti manage na bol ham, ahile nang hin iti sei dem, sum le pai hoilanga na hol ji ham ti man an seipeh dem. Sum le pai hol hi hol tum jong um poi na. Pathen hi aphai kati nom e. Kati nom na atah tah mong ahi. Natong a kache le lang, phursa long a katoh le lang, lai maicham a kakikhop le. Sum mun thakhat be be. Okay. Natong a kache jong le 300, 500. Maicham a kache jong le, kah khat chang le, apun a kikhol dan in kah khat chang le min, an chang chon kham kham jong in pe ji in na. Chule kanu lam min jong khun sum eipe ji han in. GMFD a kanu lam jong khun sum eipe ji han in. Adang dang hon jong hi o chanu don o ni thin ni o to an mi ho kakichoh ji han. Hina mi tel le, ei chu service te ni kila chu kho lou ahin. Ya, ei jong chu ahaosa sa, anomsa, ahaosa sa chu na. Ana kium hila chun kho lou ahi. Ei jong vaicha na. Amaho jong imacha neilou te hi kit u chu. Ahi, keini sum holna pang lam pa hi na. Ti sei dem hita holgunna theina jong umlou. Tua hi, Chennai a ki U Kim na. Ama hin ei lungset han in, ei ngailu han in. Second hand bag ei koisah han in na. A bag ho ei koisah han in. Hia chu second hand bag ho hi, ta chu kakoi ji uva na. Amin ong la de pha le 100 ei dalhah pi jiu. Tia chu kakimanchah an bou chu. Chu. Ahile kipa um in, nan seidoh kit tan in, na sum hol hon na. Ahile abana che kit tin, tua hi na sei bangin in chen lou chen hangin ima jouse nang khut a kingai tan. In jou a, abul a ngai sei banga chu i tua hi plan na. Na kichen ho jonga hi plan na nei ding katahsan plan tampi tah um in tin na. Hiche plan hi tampi tah lah chun khat na tup pen pen nan seipeh dem a. Plan hi tamtah kanei in, mihem kahina in na. Neilou le chaga kahi jeh in, kajou jou poi na. Khonunga Pathen haona in pe lou vang chu kajo ding hi. Mihem in plan tamtah ki mi usa gear soh kei hi. Aya ka plan dih tah vang, ka plan hoitah kagot tah vang hile. Lou kasana in hoitah kan kisah ro a na. Ahilou va hile sum muna in kan kisah ro thei ahile na. Ahile in kan kisah ro thei ahile. Hiche lai a kul neo khat sah ding. Hiche kul a chu number 4 ni ho hi atam a kikoi jou pon tin na. Okay. Kul khat hi khat khat a koi ding. Mi khat khat bou chu kijou mama le kati chu. Hinta doctor khat toh kihoutoh a na. Hiche tina katoh ding in kithopi in tia na. Keima lunggel ka plan kasei bou ve, tah tah lhung teng kati poi na. Min ei nuisat mai thei hi na. Ati lou sai kha ka ve ei ti mai thei hi. Ahi la chu keima chu nama chu, ama ta chu bola khat khat a chu ta chu. Pathen hedoh sah ding chu kei plan ahi. Jou vang kajou lou ding hi. Hina mi tia hile. Kanei lou jeh na tu le tua vang chu. Khonunga Pathen boi lou vang chu hile. Tani ho ana damdam na va hile. Vang khat khat la ni hi kan lep mai thei kati kasei lou. Hiche chu tante. Ahile kipa um in plan nan sei chu hoi behseh jeng in na. Nan molso ding kakinem in.